puji-pujin arah PJJ Efesus. si enggo isehken PJJ Epesus. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si buat i bas padan si mbaru nari, 2 Petrus 3 ayat 8 seh 15. Enda kari sibacaken alu responsoria. Ibenaken kami kari ayat genep jenda nari kam perpulungen ayat ganjilna bage kari si bahan seterusna. 2 Petrus 3 ayat 8 seh 15 bagenda katana. Tapi o teman-temanku si kukelengi, ola kam lupa si sada enda. I bas Tuhan, sada wari bali kap ras 1000 tahun, janah 1000 tahun bali ras sada wari. Tapi wari kerehen Tuhan bali ras kerehen sekalak penangko. I bas wari e, lesep me langit alu sora si erlembur, janah barang-barang si i langit meseng dingen ikernepken, janah doni ras kerina isina lesep me. Kam arus kegeluhenndu, kam arus nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, janah erpengendes man Dibata. Sanga itimaindu wari Dibata, janah ngusahakenca gelah reh pedasna ia reh. I bas wari e, langit keri meseng, janah erkiteken lasna, barang-barang si i langit jadi melembur. Tapi kita nimai kai si enggo ipadanken Dibata, e me langit si mbaru ras doni si mbaru, i je me inganna keadilen. Erkiteken si e, o teman-temanku si kukelengi, i bas kam nimai wari e, pala-palai gelah kam bersih dingen la erpandangen i lebe-lebe Dibata, janah nggeluh alu dame ras Ia. Bahanlah maka kesabaren Tuhan e jadi kesempaten man bandu gelah kam terkelin, bagi si enggo isuratken seninanta Paulus si kelengi kita man bandu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranatha. Sikap ukurta, untuk kita guna khotbah i bas minggu enda. Perpulungen Tuhan, si jadi bahan renungan i bas minggu enda, khotbahta ibuat i bas Jesaya 9 ayat 1 seh 7. Juah-juah perpulungen Tuhan. Meriah ukurta i bas minggu enda, enggo sibentasi minggu pendungi akhir tahun. E maka mulai wari enda, minggu enda, bengket kita ku bas minggu Advent si pemena. Advent, e maka masa-masa persikapen, jadi i bas masa persikapen e min meriah ukurta. Bage enda persoalenna. Nah, lit kesan maka masa-masa Advent enda bagi si kurang, mbera-mbera salah kami. Bagi si kurang keriahen e. Nah, kam gundari, ma meriah ukurndu, kita lah ningku. Tapi engko tiap berngi, udan pe wari, ma meriah denga nge. Erbage-bage adangen, undangen koyak ras si debanna, ma meriah denga nge. Sukun kusuka jawab jujur bage ia. Jadi senina ras turang. Advent adalah suatu ntah pe sada kondisi si sangat menggembirakan, enda jadi i bas bahan khotbahta ndai. Bangsa Israel i bas bahan khotbahta enda, i bas paksa si tuhu-tuhu i bas sada kondisi si sangat berat. Jadi kepeken adi ukur-ukuri, ketutusen kita ertima ersikap e, ras keriahen kita ertima ersikap e, enda tentu sekawiten ras Kai kin si mentiman e? Enda babo kari dasar perenungen ia. Kai kin si mentiman e? Ise kin si mentiman e? Janah kai ulihna adi enggo ia reh? Adi pengangkan si enda la sidah, tentu pasti jadi ntah la kari meriah kita. E maka si peduaken, kondisi i bas kita paksa si genduari e, uga kita ngenen, uga kita menyikapi. Nah, jadi enda i bas khotbah ndai maka kondisi bangsa Israel i bas paksa si e tuhu-tuhu ngenanami kiniseran si luar biasa. Jadi nai enggo me iberitaken Nabi Jesaya maka man Raja Ahas, maka malanglah man Tuhan. Tapi paksa si itogan Raja Ahas, e maka persadana arihna ras Raja Asur. Nah, sebab igejapna Raja Asur enda keleng nandangi ia. Tapi kepeken i bas perdalanan bangsa e, ngelo berhianat Raja Asur ndai. E maka iserangna mulihi kerajaan Israel enda. Kenca iserangna kerajaan Israel Utara, e maka reh me atena nerang kerajaan Israel Selatan, e kerajaan Jehuda. Bas paksa si e me situasi e, Nabi Jesaya enda ernubuat. Kelehen terjadi, penindasan terjadi, nggeluh erbana-bana, lanai lit keleng ate, kondisi spiritual pe lanai erdibata. I bas paksa si e, e maka ku ja pe itulihken bangsa enda, ku ja pe isiarina, si lit i je hanya kesusahen ras kegelapen. Tentu kita pe labo ka ndauh kal i bas situasi bangsa enda. Adi siukur-ukuri kerna beban perbeben geluhta, kuakap kita pe ngenanami ka nge, ntah la kal gia bagi bangsa enda belinna, tapi bas kita berat dan mbelin ka nge siakap. Situasi kegeluhenta, rikutken perbebenta si tep-tep wari. Subuk i bas sakit penakit si lit i tengah-tengah jabu. Subuk i bas perukuren si gulut, si reh katawari paksa pe, rikutken situasi si mentasi kita. Bage pe erkiteken perbeben ekonomi ras perukuren-perukuren si gulut si debanna, tentu enda pe sigejapken la ka bo ndohisa ras bangsa ndai lit i bas situasi kepiceten dingen gelap. Maun-maun banci ka bene arapenta bage. Sendah kita ipersingeti, maka si jadi tema i bas mingguta enda, Tuhan mereken keriahen si mbelin. Tuhan mereken keriahen si mbelin alu kerehenNa subuk kita i bas mperingati Natal enda, bage pe i bas keriahenNa si peduaken. Si pagin sialoken bagi kata i bas ogenta ndai. Perpulungen mula-mula i bas jaman Petrus enda, si ndube ia kin si pengenana ngaloken Kristus enda, enggo mulai lit i je pengajaren si papak, si ngataken maka Tuhan e lanai bo pagi reh. E maka sidaramilah dalanta, sibanlah upayanta, sidaramilah guru-guru perkatika si banci ngajari kita mereken kesenangen keselamaten. Bage me pengajaren si berlaku i bas jaman Petrus, i bas ogenta ndai, maka kepeken kalak Kristen i bas paksa e pe enggo mulai lit keragun. Ntah reh denga nge Tuhan e ntah la. Kita uga la telah bagi harus kusuta paksa enda bage. Tapi kai nina Petrus? Sada si harus itehndu. Sada wari bas Tuhan 1 tahun, 1 tahun e, 1000 tahun, 1000 tahun e bas Tuhan sada wari. E maka la banci sipake logika kemanusiaan, pemikiran kemanusiaanta, bahkan i bas waktu si pasti bage ia. Nah, itu mungkin ada sada wari 24 jam. 1 minggu 7 kali 24, 1 bulan 30 kali 24. Tapi nina Petrus man perpulungen maka, bas Tuhan enda harus ingat nina. Sada wari e seri ras 1000 tahun, 1000 tahun e seri ras sada wari. Maka bagi si logikaken saja genduari, umur enda piga jam e kandungen saja ia. Senina ras turang. Tuhan e labo melet nehken padan si enggo janjikenNa. Nah, sebab padan e lanai nubuaten, tapi Yesus sendiri ngatakensa, "Aku lawes ndahi Bapa nikapken ingan man bandu kerina, e maka reh me pagi Aku i bas wari pendungi jaman, gelah itebus, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate, gelah radu ras kita nangkih ku doni si mbaru, langit si mbaru, Jerusalem si mbaru." E padan Yesus sendiri man ajar-ajar. Janah enda me si iraguken pengikut-pengikut pertama i bas kalak Kristen jaman Petrus enda. Tapi isuriangi Petrus, ilurusken Petrus, gelah me ula papak pengantan e. Maka Tuhan e labo melet reh, tapi erkiteken kesabaren e justru gelah ateNa ula min sada pe kalak si enggo tek man baNa ikernepken. Kerina min selamat. Ya, jadi aku kubegiken lagu e, sepenggel syairna ndai pas ka kuakap ras renungenta wari enda. Mumpung masih ada waktu nina ndai. Engkai maka senina turangta, teman-temanta enggo leben ndahi Tuhan? Tentu enda erkiteken keleng atena, erkiteken peratenna, erkiteken ijinna, banci denga kita nggeluh, medak erpagi-pagi jumpa ras matawari. Sidah denga matawari medak kita erpagi-pagi. Enda melulu erkiteken keleng ate ras peraten Tuhan. Ngasa ndigan waktu si tersise nina lagu ndai. Ngayak ndigan wari si bagi tersisa man banta. Sope lenga padan e reh. Nani si ngasup jawabsa. Sebab nina bena i bas Petrus, kerehenna bagi pinangko. Sada pe la lit metehsa ndigan katawari, bagi ka me keruhen Tuhan e i bas perjumpanta ras Tuhan arah kematenta. E maka senina ras turang. Adi selaku kalak Kristen tentuna er-Advent enda la saja hanya i bas awal-awal tahun gerejawi. Mari sinin tapak-tapak tanta. Buka tapak tandu, si kiri nin. Lit utak tan je nina tua-tua si adi. Oke, bagi urup M ia. Nin ka si kemuhen, bagi urup M ka. Enda secara gereja iterjemahken, memento mori. Ingatlah wari kematenndu. Enggo isuratken Dibata man banta. Ndigan katawari ise pe la meteh, Tuhan si metehsa. Memento mori. MM. Jadi enda me dasarna maka kalak Kristen arus me er-Advent katawari paksa pe. Sebab la sieteh katawari kita ngadep man Tuhan. Sebab kerehenna bagi pinangko nina ndai Petrus. Jadi senina ras turang, pengangkanna bagenda. Janji kerehen Tuhan si pedua kaliken, Tuhan Yesus si pedua kaliken, enda i bas wari pendungi jaman. Jadi dua situasi i je. Sada wari pendungi jaman, enda biasa ikataken eskatologi. Nah, wari akhir jaman, pendungi jaman. I je me si terjadi bintang-bintang si tumburen, melengas barang-barang i langit, melebur langit, lesep me doni si lit, langit si lit si genduari. Enda akhir jaman. E maka si peduaken, ibagina Tuhan Yesus, i bas wari me, wari si e me aku reh. Mari sinen uga nina ndai responsori, invokasionta. Tupung si e me. Tupung si e me Tuhan reh teridah arah embun si alu kuasa ras dolakna. Jadi dua situasi enda. Wari akhir jaman, kerehen Yesus. Tapi nina Petrus ndai, kerehenna bagi pinangko. Maka adi reh pagi Yesus i bas wari akhir jaman e, ma jumpa nge kita, ri? Adi jumpa kita sekalak jelma lah ninta, la gia akhir jaman, ma enggo me ia reh. Enda pengangkanna memento mori ndai, maka kerehen Yesus si pedua kaliken e, tuhu ikatakenna i bas wari pendungi, wari kiamat. Tapi nina Petrus kerehenna bagi pinangko. Maka pengertinna, ketika Yesus jumpa ras kita, tentu enggo reh Ia si pedua kaliken man banta. Parusia nina. Enggo reh Tuhan e kedua kali. Banci jadi la i bas akhir zaman ndai kita jumpa ras Ia. KerehenNa man banta sekalak-sekalak rikutken memento morinta bage ia. Guna si e me maka kepeken nina Petrus ndai. Kai banci siban i bas Advent guna ngalo-ngalo kerehen Tuhan si kedua kaliken secara pribadi lepas pribadi, maka pala-palailah. Pala-palailah gelah kam nggeluh bersih dingen la erpandangen, erdame ras Tuhan. Adi erdame ras Tuhan ini memang manusia, kan? Adi sisimbak usur katana la bage kita erdame. Kita lagi sapih-sapih temanta, adi sisimbak usur ia, lalu kita mesti erdame. Adi la siikutken katana, tentu e pe la kabo erdame. E maka enda me tugasta, i bas kita ngalo-ngalo ntah pe nimai kerehen Tuhan, subuk i bas perayaan Natalta. Si deba enggo ilakoken, enda ndai enggo ka ngundang sada PJJ. E bage pe terus ku kerina kari tahun enda, terus persikapen si e pe harus menjadi sada pengertin keriahen ukur. Maka kerehen Tuhan e maba si mehuli, maba terang. Jadi senina ras turang, Advent itandai lilin terang. Maka Advent si pemena, igarai me sada lilin. Lang adi nai da kam enem kap lilin e. Nah, cuma rikutken perkembangan gereja tadi empat, 4 minggu nari bisa kita Advent. E maka Advent si pemena enda, enda me si angkai sebagai simbol terang, si nerangi pusuhta, si ncidahken Kristus bakal reh bage ia. Nah, jadi labo asal pasang lilin bage ia. Bage maka kari Advent si peduaken, si peteluken, si peempatken, lilin e erterangna, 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 maka bas wari Natal lilin terang me kerina bas pohon terang. Bage ka me pemahamenna kita ertima enda, enggo mulai lit terang si teridah, terang Kristus si mabai kita ngangkai kai sura-surana. Reh terangna, reh terangna, i bas kerehen e enggo terang sekelewetta. Adi jumpa ras Kristus si kedua kaliken ndai, e memang terang kap jah dunia akhirat si mereken kegeluhen si rasa lalap, terang kerina i je. Bage pe i bas perayaan Natal ndai, kan melala nge biasana lilin ipasang terang kerina. Jadi enda maksudna lilin Advent si ipake gerejanta guna nerangi pusuhta, guna bengket ku bas sura-surana i bas kita nimai kerehen Tuhan. Subuk i bas Natal bage pe kerehen si kedua kaliken. Senina ras turang, pala-palailah gelah nggeluh kam bersih dingen la erpandangen, janah erdame ras Tuhan. Enda me ndai si jadi kata Petrus i bas kita ersikap. Maka bersyukurlah kita bagi lagu e ndai. Kita mesti bersyukur bahwa kita masih diberi waktu bagi ia. Bersyukurlah kita lit denga waktunta guna ersikap. Sabap adi la kita ersikap, pas bagi kata Petrus ndai. I bas rehna pagi Tuhan e, walau pe selama enda kita si paling tutus, banci ka je sangana kita ngelo.